Hello everyone, moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Aji bi latest Nagamese khobor loi kena ahi ase. Nagaland G20 Summit event host kuribole ready ase koise. Nagaland te ekdam dangor event G20 Summit 2023 April 5 te host kuribole ready ase koi kena mohan state laga Chief Secretary J Alam pra koise. India pra G20 Summit presidency tu December 22 pra loi kena November 23 tak thurise, aru etu tu hole mohan laga country pra ekdam bhal kam kura ase. Etu nimite dusra states khan pra kura nisna mohan Nagaland bi G20 event nimite actively participate kuri ase koi kena Chief Secretary pra koise. G20 calendar te thaka nisna meeting tu etu sal te 33 cities te lobole ase, aru etu bithor te besibhag meeting tu Kohima te lobole schedule kuri kena ase koi kena Chief Secretary pra koise. Chief Secretary Alam pra koise, Naga manu khan etu laga event host kuribole bishi khushi te ase, aru 20 countries pra around 110 delegates tu ahibole expect kura koise. Aru etu laga meeting te mostly agriculture, food processing industry aru tourism bari te lobole laga janai di ase. Etia mohan sob pra janibole G20 tu ki ase koile, etu tu ekta group ase representing 20 countries, aru etu tu 1999 te form hua ase. G20 bithor te kun kun country ase short te dekhai di ase. Centre pra North East te Common University Entrance Test, CUET, undergraduate program nimite 2024 tak nalobole koise. The central government pra North East India te kiman central universities ase, like Sikkim Universities, Rajiv Gandhi Universities in Arunachal Pradesh, Manipur University, Assam University, Tezpur University, Nagaland University, Tripura University, Mizoram University, aru North Eastern Hill University in Meghalaya. Etu laga universities khan sob ke entrance test lobole charise. Etu Common University Entrance Test lobole napara tu hoile geographical condition nimite, improper digital connectivity aru poor infrastructure nimite lobole para nai koi kena centre pra koise. Etu karne North East te thaka central universities khan ke students khan tu without entrance test admission kuribole paribo koa janai di ase. Ministry of Home Affairs, MHA pra ENPO demand opor te meeting lobole ENPO representative logote March 22 te Kohima te log pabole ase. Sources laga information hisab te Home Ministry Committee headed by MHA Advisor North East AK Mishra March 22 din te Nagaland te ahibole expect kura janai di ase. Aro etu laga same din te hi ENPO representative logote meeting lobo koa janai di ase. Etu laga meeting te Joint Director of Intelligence Bureau Dr. Mandeep Singh, MHA Director North East AK Thayani, taijun bi present hobole ase. ENPO demand for separate statehood bari te central logote bishi high level meetings thakise. Union Home Minister Amit Shah logote bi meeting thakise. Eneka meetings thaka piche te hi duita parties pra bi ENPO ke Frontier Naga Territory dibole manise. Aro duita side pra bi etu laga agreement opor te sign kurise. Aro new arrangement tu financial autonomy, separate funding, etc. 10 years nimite thakibo koa ase. Etia hosa bi central pra ENPO ke etu Frontier Naga Territory tu implement kuribo na nakuribo, March 22 meeting piche te hi jani jabo. Special request to ENPO manu khan ke March 22 meeting tu fruitful hobo nimite niju niju mon te pray kuri kena hi thakibole janai di ase. Aji laga khobor iman. Thank you everyone for watching my video. See you all my next video.